Ingdeng 50 Karbi Riso Nimso Rong Aje along Jengkha Zone B1 ahin pen MAC Pawan Kumar Rai lapen bangphli a-chairman atum kacherapdundedet aputhak ningduk chepaklang. West Karbi Anglong 7 nong Kopili constituency keparlo Jengkha Zone B1 angkang arlo along non kevangji niphai Arkoi achiklo 12 pen 19 an ingdeng 50 Sertalin karchoji along keledunji aphan pura kachisi kachedang pon along dihin amo kiri karlan pon along 7 nong Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai ahin pen non an thangnat kacherapdun chethek pon longlelang lapen bang Sarthe Kramsa Forest Department Chairman alanglitum nene pu dokok aphi pusitame non pini arni an Arkoi niphai 9 arni an setame non puta sa ejoi lang ejoi aphan setame akerap longponpedet ajoine kacharli jut rangrang lo. Lasi kedunji aphan pusitame CEM ahin pen jongsi akerap pidundedet pulotangte ingdeng 50 Sertalin karcho along ke Jengkha Zone B1 ahin pen ke asai hem ingthai dangpo pusi Jengkha Zone B1 amaiphu Dhonsing Tisso lapen kongchunbang Sar-ik Rongphar ahin pen choningri pon. Lapen alanglitum aphan pherangke atum karjudam ahut nangkapachinidun ke lapuson henlo. Lasi labangso kachesik chedang esek along nelitum bidi ko-an ma kedo, jakong ko-an ma do, nelitum cheharjak pen pini riso ejang atum ladak kelun kekan labangso seke kipi along kacharli angdeng pini nangjut rangrang ason lo. Lasi nangjut rangrang apor ahut abangsi nelitum isi hedung isi katikuk puson nelitum ladak thekpon longlo. Halabangso katikuk abang lapuson lo, nelitum ladak mena ahavar aklam along pen, jasemet pen ladak Chengbong Langsibu aklam along pen nelitum Taralangso along an labangso Rong Aje karcho katalon pon along nelitum kapaledun thekji aphan abangke jasemet pet ladak dihin amu pen chenglok nelitum kecho kejun ke pen kedam kevang labangso avarsai aphan bahari isi katikuk puson thekdun longlo. Lasi labangso kethekdam long abangke nelitum kaprek kaprek ahavar along jongsi nelitum labangso keklem kedam ajakong horang kachelong labangso jongsi langdam pulotangte dak nelitum aphan pini arni an ladak havar isi arat jutang kachinghon akethe keding atum pini nangkelangdun abangke kapangkre pu aphai abangsi nelitum ake-ong pu abangsi thekdam longlo. Lapen la-an akesung angbong pen pusitame pini pudam nang pudam ingtung. La-an akesung angbong pensi puthot nelitum labangso havar amei atum keklem kedam along pen chenglok nelitum ladak kelun kekan ariso ejang atum aphan isi nangkachongthui pu ahisap ason nelitum ladak chethekpon longlo. Lasi labangso nangkachongthui abangke anut kaprek aphan neli jongdam ingtungte labangke ladak nelitum 7 nong Kopili constituency along MAC Pawan Kumar si nangkachongthui pu asonsi nelitum pudam ingtunglo. Athe alangliphan nelitum kedamtang arni o aphrang alangliphan nelitum kachingki aphan bor-ilo. Lapen kachingki aphan bor-i angbong pen alangli ingphong alangliphan nelitum chingki longlo. Halabangso kachingki long arni ahut abangke alangli mena si nangchechaklo. Men nanglitum ladak seke ke labangso kecheng arni pen lo pulotangte neli kachi-um ape kar-om jasemet blanket pen chenglok kecho kejun labangso asai amu kadokave do-an abangke kedamtang labangso Matijong achiklo niphai 15 arni alangli mena vangsi ladak nangchethonpo pu alangli jongjong isi alamchak nangchipilo. Lasi halabangso lamchak nangchipi ateng pen abangke niphai labangso Matijong achiklo 15 arni nanglerok an abangke alangli vangvedetlo, nangchechak ason amungta nangpaleledetlo, lapen pini arni an alangliphan nelitum ahin pen labangso kachingki pu ko-an lone kabirta angbong an sitame alangli thangnat ta nelitum aphan mate havar amei aphan isi response avedetlo. Amatsi laso abangke lake dak nelitum havar amei aphan puchot kali lake, isi jutang keklem kedam labangso songjapo pen chenglok Karbi jutang kachinghon apharman kelun kekan ariso ejang aphan ta kedung isi kachongthuilo pusi nelitum ahin pen jongdam ingtunglo. Lapen labangso angbong pen pusitame ladak MAC pen chenglok ladak VDC chairman sita dolo, lapen VDC chairman pusitame pini arni an abangke dak nelitum aphan thangnat ta nangcherapdunde, nangbirtadunde, lapen nanglangphli abang ta vangvelang. Lasi alanglitum asonson alanglitum aphan ining kachethe pensi pini nelitum havar amei keklem kedam atum pen chenglok kelun kekan ariso ejang ta isi ning kachethe pen abangsi pini nelitum ajirding klui pen ladak isi boha pathirlo. Lasi pini arni an ta alanglitum nangbirtadunde dar abangke nelitum havar amei atum ahin pen abangke ningduk hepik binonglo. Lasi kevangji la arni an ra jongsi alanglitum lapuson ilitum jutang asong keklem abangphu bangphi atum pen chenglok kelun kekan ariso ejang atum aphan jongsi lapuson kachongthui, lapuson ka-neglect jongsi alanglitum keklem kamatha abang chelarle pulo tangte kevangjilang apor nelitum lason jutang apharman aning dokde abangphu atum aphan pulo lake nelitum rat atum si ingsai pusi nelitum ahin pen pudam tunglo. Kedo-an Karbi Anglong pen angtan a-Karbi akhei aphan sitame lason alam thik kapachini aphansi nelitum media athengno vang-iklo. Athe ilitum ingdeng 50 Sertalin Karbi Youth Festival talon along ilitum Jengkha Zone penta kachepatedunji aphan akachesik akachedang mate ilitum kacharli abangke ilitum ta kejut thu angdeng anlo. Sitame non apor ahut an abangke ilitum isi ningduk ason isi ilitum lamthe chepaklang nangkokpo. Athe ilitum along 7 nong Kopili constituency a-MAC Pawan Kumar sitame alangli arpu chechini nangji apotlo, alangli dhorom amen, khei amen, jutang amen, jutang alam pepin pensi alangli labangso ahavar aphan, mate laso ahavar pen ilitum ari pen titip-iklo. Sitame non pu sitame, non an sitame alangli thangnat ilitum aphan akacherap akacheto mate alangli birta nangkache-ap ave. Si non apor ilitum alangliphan ningje ingtungte sitame Karbi Jutang Asong ilitum dak havar amei pen alangliphan pu nangkoklo. Lasi kethe keding atum sitame laso along ilitum aphan nangcherap nangchetodun ave pulote lake khei ajutang pulote jongjung ajutang kali apotsi dak kacherap kacheto abang do nangji. Sitame alangli Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong. Sitame non an sitame alangli ilitum labangso Sertalin katalon along ilitum dak pen kachepatedunji aphan ilitum kedamtang tarik 15 pen non pu-an ilitum sangse ran re pensi ilitum dak rehearsal abang mate ilitum kelun kekan laso kacharli abang dolo. Dak amei alang kepupi ilili katorak ason sitame ilitum chetongpon nang. Seta non an sitame alangli nelitum ahin pen Jengkha Zone pen sitame alangliphan ake birta che-apbom seta response ave. Alangli ahin pen ke nelitum aphan thangnat birta nangke-ap seta ave. Lasi alangli lang khei ajutang aphan nangkelang selet loma, dak akhei, dak arat aphan nangkelang selet loma. Si alangli abangke inut a public representative mate ilitum elected abangphu. Si alangliphan isi kepachini kangtung abangke alangli khei alam, dhorom alam vanvepin pensi alangli kanghon kajin tang nangji apotlo. Alangli anu bangphutin akhei aphan ba dhorom aphan seta ba mate a-culture aphan seta ajutang aphan seta alangli kelangdam abang kapangvar abang do nangji. Sitame non abang ilitum chetheklong abangke ilitum ladak Karbi akhei ajutang aphan alangli kahijim loma mate alangli kelang selet loma labangsi ilitum abangke jongdam ingtunglo. Alangli non an sitame ilitum aphan thangnat kacherap kacheto pini at lan pini non apor ani kangsam an sitame thangnat abirta sitame ave, labangke nelitum Jengkha Zone pen abangke ningduklo lapen alangli lason si mo kevangjilang arni alangli klembom pulote laso aputhak nelitum pinrempon alangliphan. Condemn pon. Nelitum ahin pen labangso aputhak kipu kangtung abang lalo. Kedamtang an abangke jasemet pet ladak Kopili constituency along MAC lapen chairman atum abangke avepinlo pule pudet pusita henoni. Athe latum nangpidunlo puta alanglitum thangta nelitum aphan angthek nangchepaklang athe. Pini arni si ladak jutang aklam along havar rong aje pen chenglok riso nimso rong aje si alanglitum ahin pen nangkejapon. Alanglitum ahin pensi ladak chorap jonrap, alanglitum ahin pensi ladak vang pen saker nangnilun pen nangkejun. Nelitum keklem kedam atum pen chenglok kiriso ajang atum aphan pine alam lun nangkethan nangkemu puta lason nelitum theklonglelang. Apotsi alanglitum ahin pen kacherap chitu avepinlang pusi nelitum ahin pen abangke pudam ingtunglo. Anta VDC chairman pu ahin pen abangke nelitum aphan thangnat angkan noja isi ta nangpidundepinlang pu abangsi klardak pen abangke nelitum ahin pen abangke pachini ingtunglo. VDC chairman amen pu poning. VDC chairman amen ke Baburam Rongphar pu. Alangli inut Karbi Jutang Asong tiri amei along sitame keklem inut abangphulo lapen ningkan 2013 pen 14 ahut abangke neli pen alangli meiphu lapen chunbang nelitum dengrapet isi period ta dolo. Lasi halaso period ahut pusitame alangli abangke labangso jutang ilitum labangso riso nimso rong aje labangso kapachun nangji aphan ko-an ma kabor-i angbong pusi abang kaprek akhei atum halabangso ajutang along labangso keme kachingthuri alongsi kacherapdun angthek asonsi nelitum ahin pen thekdamlo. Bitung atum pen nelitum along nanghumri pon thek apot. Lasi kevangji nelitum la Sertalin katalon Taralangso along keledun unji ke keledun-e ke nelitum ahin pen thangnat mane kachetheklong pon avelang. Lasi kedamtang sitame lahai tangka maha amo ahin pen abangke ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council a CEM sir si ilitum aphan subsidize tame kedamtang anta asek vang sitame itum aphan nangcherap nangchetudun ponbom. Lasi non kevangji Sertalin aningkan aphan sitame ilitum aphan CEM sir aphansi nelitum mane tovar cholangding anchotlo lasi.